Oh wat freeën ech mech all Joers op d'Rubarbszäit! An haut proposéieren ech iech eng Alternativ zu der klassescher Rubarbstaart, meng super einfach Rubbarb-Marzipan-Galette. Fir meng Galette brauch ech Rubbarb, Bliederdeeg, en Ee, bëssi Botter a virun allem Marzipan. Déi heiten Taart gëtt net mat engem klassesche Flan gefëllt, mee mat engem gudde Frangipane. An ech hunn hei 150 Gramm Marzipan an déi rappen ech als éischt emol. Bei mäi Marzipan kënnt da lo nach en Ee derbäi. An och e klenge Schnatz mëlle Botter. An och nach e Läffelche Miel, fir dat Ganzt ze bannen. An ech ginn och nach eng Pouz Salz derbäi, fir dat Séisst e bëssen ze balancéieren. An da kann dat Ganzt elo vermëscht ginn. Ok, dat kann ech elo mol kuerz op d'Säit stellen an ech këmmere mech elo ëm mäi Rubbarb. Ech hunn hei e puer schéin dënn Staange Rubbarb an normalerweis schielt een de Rubbarb, mee fir dëst Rezept loossen ech wierklech d'Schuel drun, well ech hätt gär, dass e schéi rosa ass. Et ginn nach zwou Saachen, déi wichteg si bei dësem Rezept. Dat éischt ass, dass der jonke Rubbarb huelt, fir dass een en net schiele brauch, wéi ech grad erkläert hunn. An déi aner Saach ass, se sollen ongeféier eng änlech Déckt hunn, d'Staangen, well mer dono esou en Zickzackmuster man an da gesäit dat méi uniform aus. Sou, an ech schneiden elo meng Stécker Rubbarb, dass se genau déi selwecht Längt hunn, wierklech also. Ganz genau déi selwecht Längt. An dowéinst leeën ech dann ëmmer mäi Rubbarb bei dat geschniddent Stéck derbäi, fir dass ech dat esou wéi e Lineal ka benotzen. Ok, an da kann ech elo mäin Deeg ausrullen. An ech maachen dat och schonn direkt um Bakblech, fir dass ech dono d'Taart net méi ze hiewe brauch. Dat heiten ass e Bliederdeeg an ech schneiden elo um Bord en een Zentimeter Rand an, fir dass dat dono schéin opgoe kann. An da kënnt de Frangipane an d'Mëtt. An da kënnt elo de Rubbarb driwwer. An dat maan ech an engem Zickzackmuster. An dofir fänken ech an der Mëtt un an ech leeën se sou an enger klenger Trap dohin. A lo gi se versat an engem Zickzackmuster do dranner gesat, dass et bësse sou klick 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 sou Lego-méisseg ass. Sou, elo hunn ech e plus ou moins uerdentlecht Muster, mee do si meng reschtlech Stécker ze laang fir hei nach an d'Muster anzebauen an dowéinst schneiden ech déi elo nach esou, dass se sou wéi kleng Küben drafitten. Also et ass wierklech e bëssen Tetris spillen hei. An dat leschte Stéckche passt och nach eran. Also mäin Zickzack-Pattern ass ongeféier perfekt. Sou, lo sträichen ech de Rand vum Bliederdeeg nach mat e bësse Mëllech un an da kënnt e bëssen Zocker driwwer. An da brauchs de lo nëmmen nach eng hallef Stonn an de Schäffchen an dann ass meng ganz einfach Rubarbsgalette scho fäerdeg. Allez, stay home a stay happy!